territoire, ati jewe ntaho ndima mfise, nta murima mfise, mugabo ndafise abafise imirima bakeneye imbuto, kandi ndafise abafise imirima bakeneye umwavu, ati reka dukorane nabo, ndabahereze amafaranga, ndabahereze imbuto, hanyuma nabo bazompereze umusaruro, tugende dusinaniranira ama contrats na bariya na bariya bakora ibi n'ibi n'ibi, hanyuma bariya barimyi nabo babone yuko bashigikiwe. Hari ikintu abantu bakunda kwidoga ngo iyo abantu bagura umwimbu, bajya abantu bagura imwimbu, ngo barashobora kugenda gusaba ideni mu mabanki bakabaha kugira begeranye uwo mwimbu, ati mugabo ba bandi bagwiza uwo mwimbu mu kurima, ati mugabo bobo ntiberekwa ideni. Kameme ako kantu urumva yuko nikaryoshe kameme, il faut yuko novuga yuko nawe ahubwo yagerageje gufata ideni kugira agende gufasha bariya bashobore kugwiza wa mwimbu.